Decoration ni banya khlaye ajiu tongja mane phia asomsa ajumuni lamao kebung ngai thangka thangnai haro asomsa hor nangai khamui thapla jawi thangbekya decoration juto mane khneiro gurikha mungsaporno samugo chugliya obai koktama mane thangai choikya tipra mothani adongro mandui doiram kamyo tongnai Prakash Deburma decoration ni banya khlayo decoration ni nok khamui thangbekya thangnai horo Thangai kaham hamya naikya tipra mothani adong Ranjit Deburma amchaini JDU Sub-Zonal Chairman Akosong Kogna Thane Saka Bahake Hornangka Sawi Maya Phainai Salo ADC Hapani Bukhakte Chubana Chatunai Hanai Kogrukha Bengo. Tini blacken of Hakamaniko or Mandai Harungni, Beram Parawo, Kaisa Sinitaku, Bo decorator Miss Ham Haye or Amsaino Musangri Tonimani, Asumsa Mia Horo, Bini the decorator Nogo, Maniton Nogo, Work Hamka, Gaitini Sini Boramganang, Orani Sub-Zonal Chairman, Sini Boramganang, Dinoja Borma. Sini subject sahib, tai sini borom ganang ojama, loko ojama, tai kubang ma cengoro pai tini nai pekya, je bini mo blekeno kakamani aikeno kamka, tam hingga kai jengni mote assessment mote prai bini lak khanek moton rang mane bido kambekya, ekai boniji bo saimaliya tam ka hor nangka, tobe mo kisuta onogo to hor kamnani moton ya. Kamke boida phanange rika na oino puno karanan nangka kano karen bokrui eka abuni babino ekai sing ini nai blekeno kha khamlaikya eka kai ang kha khlayo je bini o je bo hisab bania khaisa jamani jo unemployed bo khaisa bekar eka kai o jorawo omtikai bini khoting khangge kai blekeno khoting mane kalayo re buskango bo taibo festival fighton bo festival jorarogo bo mane ga khamjano tata ব্যবহার খাইমালিয়া ke abuni babino tabo ang khaklayo chini borom ganang chairman sub-zonal chairman kai chini borom ganang sabje diu eka borok kongo borok bono naitna nungkun ke bono bahke chuba uiman edisini trop থেকে abo borok naine nungkun ebong borok no jototuk সম্ভব bono chubana bagai ang kojabo ang khaklayo borok thinango bini nukongo tawisa phainaye kaham khaye reporting ko khaye borok bono chubana nungkun kang sini chairman sahib no borom ganang no kisa sanan bagai kojabo ini video rumah kembali jung orang kenaka niya orang kenaka hotat kai bini sini tak ni nok kam hulai menen nok tai bini decorator juga kam thoma kenis kenaka ar kurang niya family ya ani oro kaisem match dua garani badminton tournament khela tomon bagai ang kisi bijin bai family ya kenapa no haipano jung tini jo toro sini sar song faizak kini sar sini subject faizak teo faizak sini samung tangne ro borok bosan lagi kasung oparo obai khamar sung kha khamjak joton phai nai pekya on bagai sung bono bai ke help khaiman sini subject sat to sung abno sung nai nai jara ke sung bai ke help khane sung nai